Ka tlhamalalo go tswa mo SABC Studio 10 Auckland Park, Johannesburg, re go tlisetsa kgaso ya dikgang tsa Setswana. A re iketle mmogo ka tshedimosetso. Tla re diale. Mooki Jessica Mbangeni le mogasi Thabiso Sikwane ba tlhokafetse. Mbangeni e ne gape le Soopedi le Mmakgwebo fa Sikwane a dirile mo televisioneng le mo radiong. O na le dingwaga di le 50. Sebueledi sa lelapa la ga Sikwane a re dintlha tse di ka ga leso la gagwe le tirelo phitlho di tla latela. During her illustrious career on radio and television, Thabiso produced and hosted, as well as covered significant events, shaped narratives, and inspired many. Thabiso suddenly fell ill on Wednesday, the 28th of August, was admitted into hospital, and transitioned into glory in the early hours of Saturday, the 31st of August. The cause of her passing will be determined following an autopsy report. Motlatsa Mopresidente Paul Mashatile a re Afrika Borwa ka se fetole mokgwa wa go fetla motlakase go nna o sa kgotleleng loapi ntswa le mo lefifing. A re naga e na le malatlha a le mantsi mme go fetola mokgwa wa go fetla motlakase e tla be le go leka fela go fokotsa kgotlelego ya loapi. Motlatsa Mopresidente Paul Mashatile o netefaleditse ditokololo tsa BRICS le dinaga tse dingwe tseo diikonomi tsa tsona di santseng di gola gore Afrika Borwa o ikemiseditse go fetola mokgwa wa go fetla motlakase. We remain steadfast in our commitment to a just energy transition. We have, however, decided not to transition in the dark. We are a coal-endowed country. Our just energy transition partnership with international partners is a cornerstone of this approach. We believe that such partnership will support our transition to a low-carbon economy while ensuring that we address the socio-economic challenges that our country is facing. New Development Bank le yona e gatelela mokgwa wa go fetola go fetla motlakase. An essential aspect of energy reform lies in leveraging technology, enhancing governance structures, and engage the private sector. Technology plays a crucial role in modernize energy infrastructure and integrate renewable sources. Afrika Borwa ya adimilwe $5 bilione di le 5.8 go tswa go New Development Bank. Mme ga jaana e setse e tshotse diperesente di kana 8 tsa madi ao go thusa diporojeke di le 13 mo dingwageng di le 8 tse di fetileng. Ntlha ya go adima dinaga madi go ya ka ledi la tsona ke ntlha ya botlhokwa go banka e. NDB is different from other banks in the sense that it provides a loan in local currencies. Even if it gives in dollars in the final analysis, from their side in the finance, they've got translated into rand and cents. Our loan must be in rands and cents. Godongwana a re morero wa go fetolela mokgwa wa dikadimo tsa madi go tswa go madi a sa tleng go ya go wa internet e santse e le kgang eo ba enganyisanelang. Gompieno ke ngwaga fa e sale molelo o lakaitse kago ya Usindiso kwa Marshalltown mono Johannesburg le go latola matshelo a batho ba le 76 fa ba bangwe ba setse ba sena magae. Go ne morago ga fitlhelwa fa kago eo ya metlhatlhagano e le 5 e gapilwe ka dikgoka mo bogareng ba toropo. Jaaka phutego ya kereke ya ZCC e tumeletse keteko ya ngwaga o montšhwa. Bagwebi ba ba rekisang gaufi le ntlokgolo ya kereke kwa Moria kwa Limpopo le bone ba itumetse. Zang Christian Church e botse semmuso lekgetlo lwa ntlha morago ga dingwaga di le 4. Ngwako Thabanyega o ntse rekisa maungo le merogo kwa mokopanelong a tsela dikilometera di le 5 go tswa kwa dikantorokgolo tsa ZCC.
Re yono wa bana ba le bararo go tswa kwa Mense kwa ga Sekororo ka fa ntle ga Tzaneen a re go sekegiwa nakwana ga kereke go amile dikgwebo tsa bone. Dingwaga di le 7 tse di fetileng Thabanyekga o bone kgwebo ya gagwe e tekateka ka ntle ya kwelotlase ya bareki. Re thabile kereke e kgolo e butse, kereke ya Sion e butse. Ka re soko dinako e telele lo sale e tswalela ka COVID. Ani ba rena le tshepo ya rona ani bjalo business ya rena le tsa tsamaya gabotse. Morekisi yo mongwe Emily Mothiba o dumelana le Thabanyekga. Mothiba yo rekisang dijo a re o setse a bone maungo a go bulwa ga kereke. Re leboga Modimo ka kwa ba kgonne go bula kereke ke mo dilo di tla ba normal le maphelo a ba right re rapedisha gore ba ba ileng ba ba kgonne go pitla ba rapedisha gore ba rapishelle fase ka gare ga mathata le mo lefaseng. Re tshepa gore le rena dikgwebo tsa rena di tla gola. Kelo ya pharakano mo ditseleng di tshwana le tselafefo ya N1 le ya R71 e solofetse go tlhatloga ka mosofa barapedi ba boela gae kwa diporofenseng tse di farologaneng. Morutwana wa Marematlou kwa Mahikeng kwa Northwest go molemo Moreo o ne tota o bone thuso go tswa go Mosamaria o molemo yo a mo abetseng madi a go bona ngaka ya matlho ya private le go mo rekela diborele. Seno ke morago ga gore SABC e gase ka ga mathata a balwetse kwa bokelong ba Mahikeng ba ba ntseng ba letetse diborele dingwaga di ka nna 10. Morutwana yono o ne a emela digalase tsa gagwe tsa matlho dingwaga mme di sa goroge. O ne a tshwengwa ke gore go sa bone sentle go ka ama dithuto tsa gagwe ka tsela e sa siamang. Morago ga gore kgwetlho eno ya gagwe tlhagisiwe ke SABC News, mmogedi mongwe yo o kopileng go nna tlhokaina o ne a ikgolaganya le kantoro ya dikgang go ka mo isa ngakeng ya poraefete ya matlho. Mosamaria yono yo molemo o ne a duelela diteko le digalase tsa matlho. Beke morago ga go ya ngakeng, More o ne a bona digalase tsa matlho, ga sa tlhola ketefalelwa ke go bala kgotsa go bona ga jaana. Ke itumetse thata ebile ba mphile like di-sunglasses go se gore ke kgone go iprotecta mo letsatsing matlho a ka sa tlhola a nna botlhoko and ke itumela le gore motho nte ntse nthusitse thata ka gore ke a kgona go performa betere ko sekolong. Mmaagwe o itumetse thata. Ke itumela fela ngwana kgonne go kry-a thuso, ke leboga SABC, ke leboga le the donor. Ya ka ngwana no yena a dira matric ebile ba kwala, ke tshepa gore go tla nna le the difference from her performance. Mme fela o ipotsa gore isago ya balwetse ba bangwe bao ba emetseng digalase tsa bona tsa matlho go tswa Mahikeng Provincial Hospital ke ntseng jang. Ke ipotsa dipotso gore jaaka go nile le kganya ka ya tlhagela mo TV ba ska ba kgona go a gona opokile go tswa a bua le nna go tswa go Department of Health. So ke ipotsa gore ya ka ngwana ke ena kgone go kry-a thuso ba bang bone ba reng ka bone. Go molemo More o na le molaetsa go Mosamaria yono yo molemo. Ke itumetse thata ke lebogela thuso ya gago ha ne se ka wena nka be ke sa kry-a diborele le di-sunglasses tse ke wisha go Modimo go keletse matsatsi a botshelo a nne malele thata ke a go leboga thata. More o itumeletse gore o tla dirisa digalase tseno tsa matlho le kwa yunibesithi. Ke Tebogo Phakedi mo Mahikeng. Setlhopha sa Afrika Borwa sa rugby Springboks se fapile sa New Zealand All Blacks ka 31 kgatlhanong le 27 mo motshamekong o neng o tseisamanya wa teko kwa Ellis Park Stadium mono Johannesburg. Tla re lebeng dintlhakgolo tsa motshameko o. En die bal kom uit weer aan Suid-Afrika's kant. So 2 tref van die doellyn af en dat is weer 'n voordeel vir Suid-Afrika. Maar die bal vinnig uitkom en daar is hy Williams en die bal en Williams gaan oor vir Suid-Afrika se 3. Williams gaan oor vir Suid-Afrika se 3. The lead that they had. En kwa lewe no fase ke sa sengwe Mazolo. Utakopolo roto kopele ka loto la moja kolenke. O pathola di pale tsena ka mogare. Etsa gore Afrika Borwa re kopele ka dintlha tse 13 le bongwe. Go soma mabedi le bosupa ka kwa ditlhakoreng la New Zealand.
Orlando Pirates e sireletsang bosimega jwa MTN 8 e fitlheletse makgaolakgang a boraro a kgaisano eno ka tatelano. Pirates ba shasharile Cape Town City ka dino di le 2-0 kwa Orlando Stadium kwa Soweto go sa le gale thapama eno. Mabaka-baka ba tlile go rakana kwa makgaolakgang le setlhopha se se tla fenyang magareng ga Stellenbosch FC le Mamelodi Sundowns. Tla re lebe dintlhakgolo tsa motshameko o. Tshameketse Hobbit College wa Rustenburg, tshameketse Free State Stars, tshameketse Moroka Swallows. Mona yo mona pula Thongo ka boemele la Orlando Stadium. Dawudi Khopasela di fulanga tsa bontsho le bosweu. Tlhomile bofofo Dion abagoga Makapa. Motho di ne di le kalo tsa segong jono kgaso e latelang ke ya sepedi ka moso mo SABC 2 le SABC le hae ga jana ke go tlogela ka ponelo pele ya maemo a bosa go fitla re kopana gape mo nakong e tlang sala sentle.